Na, si Wapol na overplayed. Nasobrahan sa laro nila ni Daddy. Wala naming lihok. Wapol? Wala nagkakok. Food there. Look, hey, beautiful boy. My God. Wala naging siyang lihok ay. Handsome boy. Tig-tig na. Mura nang na-paralyze. Daddy, are you okay? He's okay, he's snoring. Night night. Oh, Na, pagod na pagod na pagod. Nasobrahan sa duwa. Nila ni Daddy. Sa kauras kung sila nagduwa ba? Nawa na kita siya yung energy. Wala eh. Kipukutan ni Daddy. bedtime. Bedtime back in. Wala nagtingan-tingan. Wala na cute. Daddy cute sa nini mo. Sobrang nagduwa ba? Oh, my dog. My God. Wapol, buhi pa ka, Wapol. Okay na Leave ka? him alone.